Esta es la fiesta inmortal que ya en marcha necesitó el cartel. Y nosotras, el abanico. El hombre luchó con el toro sin tener en cuenta su indumentaria, como antes decíamos. Pero cuando el espectáculo comenzó, surgieron los primeros trajes toreros. Estos forman parte de la magnífica colección del Museo Balañá en la Plaza de Toros de Barcelona. Primer califa de Córdoba. Verle hacer el paseo valía el precio de la entrada. Con él, el toreo entró en las bellas artes. Lagartijo. Guerrita, segundo califa, simbolizó la virilidad dentro y fuera de las plazas. El color vendría a dar vida a fabulosos toreros. También los taxidermistas inmortalizaron piezas famosas, como esta, de la jaca torera de Cañero la Bordó. La pintura clásica rindió tributo a la fiesta, pero esta inquietó a los modernos pinceles hasta llegar a la abstracción. De los toros de Guisando en piedra eterna pasó la escultura al bronce, y de aquellos a este monumento del toro en Salamanca. Esta es su piel extendida, silueta de España. En la antigua Tartesos, los mitológicos toros de Gerión fueron arrebatados en singular combate por Hércules. Y comenzaron su vuelta al mundo. Ritos y juegos del toro, símbolos de su fuerza atávica. Pero el mito se hizo realidad y el toro volvió al solar ibérico. Navarra fue ahora su cuna. Desde allí buscaría los prados de Castilla, Extremadura y Andalucía. Su oro simbólico se depositó en esta torre. Marismas del Río Grande, las aves vuelan sobre el becerro de oro. En las aguas del Guadalquivir limpió sus impurezas para que la marisma le diera su bravura. El jabalí, bravo también, le disputa el territorio. Los perros que le acosan, después en el ruedo, lucharían con el toro. El caballo. Con el toro y el hombre, correo del viento es. Aquí en la marisma, su amigo. Como al toro, marcan su piel. El hombre lo prepara para el noble arte del rejoneo. Pero la fiesta tiene sus fiestas, anticipo de la corrida. Pero antes y siempre, el campo fue cuna de cosechas. Portugal, que al caballo y al toro rinde culto, sabe también desde sus campos cosechar, rezar y bailar.
Característica portuguesa en la fiesta, el cabaleiro y los forcados dan al espectáculo arte, genio y fuerza. Pueblos de Castilla, donde el rito del toro es espejo de costumbres. Torerillo que empieza. Encierro a la antigua usanza. Antes del camión que vimos, era el buey, triste compañero del toro, el que le arrastraba a la tragedia del ruedo. De los cajones saltan por primera vez a la arena. Su misión es luchar, pero también la nobleza es atributo de su reinado. Este es el toro zahorí de la ganadería de Urquijo, que en la plaza de Madrid se dejó acariciar por su mayoral. Toreros de ayer, contemporáneos de los comienzos del cine. Ricardo Torres Bombita cubrió toda una época, pero su obra importante fue la creación del Montepío de Toreros. Joselito, revelación torera del siglo. En el campo, como trigo verde, forjóse su espiga torera. Su genio evidente le llevó a saberlo todo en el toreo. Su toreo fue la culminación de lo que en siglo y medio hicieron sus antecesores. Todavía no había irrumpido en los ruedos el llamado pasmo de Triana. La cámara lenta nos permite apreciar mejor los fundamentos que de la ciencia torera tuvo el menor de los gallos.
Al recordarlo ahora en la pantalla, cuando se ha cumplido el medio siglo de su trágica muerte, no hemos de hacerlo con nostalgia, ni tampoco aplicándole la estética que hoy priva en la fiesta. Juan Belmonte, terremoto y pasmo, revolución y división del toreo en 2 etapas, antes y después de él. Este fue el Belmonte de sus comienzos, el que rivalizó en los ruedos con Joselito. Pero el belmontismo puro, el arte por la transformación de la estética y la emoción sobrecogedora, su tremenda impronta en la fiesta, vendrían después de Talavera. Muerto Joselito, se retiró Juan, y en sus reapariciones fue cuando dejó su permanente cosecha. Belmonte fue el primer torero que arrebató y levantó a los públicos de sus asientos para vitorearlo como a un héroe imposible. El tiempo pasó, pero el genio volvió al campo de donde surgiera. Pero ahora, como rey y señor, para emprender su viaje eterno en una primavera. Marcial Lalanda, torero representativo de Madrid, muestra en estos lances la estela de Joselito y Belmonte. En 1935 reapareció Rafael el Gallo en Sevilla. Hemos querido dar este salto en nuestra antología porque el Divino Calvo siempre fue un ser aparte.
Carmín Espinosa, Armillita, fue, salvando distancias y comparaciones, el Joselito de México. Nada ignoró Armillita en el toreo. A su ciencia le ponía, como todos, después de Juan, esencia belmontina. Manuel Rodríguez, Manolete. Un cuarto de siglo desde su muerte, pero su figura y toreo siguen vivos. No tardando mucho, vendrá un torero que con mis normas logrará hacer faena al 90% de los toros. Este fue uno de los más grandes axiomas pronunciados por Juan Belmonte. Manolete lo hizo realidad. Su natural fue eso, naturalidad, armonía, predestinación y misterio. En esta antología, comenzada en bombita en cuanto a los toreros, se puede observar la tremenda evolución de este arte que la voz popular dice bajó del cielo. Manolete, con tristeza de sauce, como dijo el poeta, y empaque estático de califa cordobés, dio, según Foxá, ritmo y medida al impulso salvaje del instinto y de la fuerza. Carlos Arruza, compañero y amigo entrañable de Manolete. En México nació, España lo hizo figura cumbre del toreo. Observen en su manera de hacer la impronta manoletista. Luis Miguel Dominguín, afanes de ser, rabia interna, ola que rompe contra el acantilado de la barrera y vuelve en serena espuma. Torero de geometría, todo en él es pensamiento, razón y consecuencia. Manuel dos Santos, el torero más grande que ha dado Portugal. El lobo portugués le llamaron. Su valor no tuvo tasa. Manuel Benítez, el cordobés. Herejía para unos, éxtasis para otros. Pero este Manuel, como antes Espartero y después Juan y Manolete, fue en la fiesta un huracán de pasiones, pero, sobre todo, fiel a su tiempo. Fue como un martillo que hizo del hierro frío de la forja el acero caliente y chisporroteante de la fragua.
Pero la fiesta, como el cuadro y el drama, necesita su marco. Escenarios de ayer. Del campo pasaron las piedras a las plazas mayores. Salamanca, luz en la noche. Madrid, resplandores de capital donde no se ponía el sol. Chinchón, feudo y señorío. Y ya en las plazas redondas, Ronda, la de los toreros machos. Y por la gracia, Sevilla. El chofre donostiarra muestra su señorío. Con la plaza de Bilbao rompe moldes la arquitectura de los ruedos. Y como permanente esencia entre mora y cristiana, Granada. El agua interrumpe la fiesta. Zapatilla de afanes navega en el mar del ruedo sin barco de pies que la encauce. Pero también la fiesta tiene tela cortada. Su barco no lleva velas, pero sí capas, que en el mar del ruedo romperá la furia del toro. Monas se llaman estos hierros que utiliza el picador, pero son como columnas que preservan en la caída las piernas del barilarguero. Antes que poeta, quisiera haber sido buen banderillero. Así cantó Manuel Machado la banderilla. Pero todo tiene su principio. He aquí un alevín de torero. El toro y su luz, como la primera que vio, inquietáronle y quiere subir por el río de la fiesta. Después, ese río de ilusiones le devolverá al mar de la aventura, y con el dolor de las lágrimas será agua que fecunde en su cosecha torera. El torero nace, pero como a todo hombre lo hace la mujer, que también sabe hacer el toreo, y con garbo y marchosería. Pero hay mujeres y mujeres. Esta es Conchita Cintrón, que si a caballo fuera gracia alada, a pie fue perfume de nardo y esencia pura del buen toreo.
Los toros en el mundo. Decíamos antes que a su bola le dieron la vuelta y en cada cara dejaron su imagen. Camarga francesa, fiesta de las moñas. Los mozos franceses arrancan de la auténtica medialuna, la divisa de su coraje, aunque para ello tengan que poner en cada lance los pies en polvorosa. Polvo de madera que rompe el toro, celoso de su presa. Los flamencos, no de allá abajo, sino de arriba. En Holanda juegan también el toro, toro sin muerte. También gustan de un simulacro de rodeo a la americana. ¡A España, a España! Babel de razas la quieren gustar. Los toros. Pero no todos pueden ver la fiesta en los escaños del tendido y buscan distintas tribunas para otear el horizonte taurino. La cara es el espejo del alma. Observen cómo ven y sienten la fiesta los que por primera vez acuden a nuestras plazas. Pero después, he aquí una excelente aficionada, la guapísima Ava Gardner, con otras estrellas del cine, la bella Lollobrigida. El doctor Barnard, entre personalidades, aristócratas, príncipes y jefes de gobierno. El doctor Caetano, presidente del Consejo de Ministros de Portugal, asiste a una corrida en Madrid. El caudillo de España llega al palco de honor. Comienza la corrida. Es como un arco iris de ilusiones, donde todo resulta ser según el color con que se mire. Los toros son fantasía de aguafuerte goyesca, con milenios de soles y lunas.